Ganja. Bisi le bang ya. Basa ni se 50 taka. Nung mi, cigarette bai nung mi. Basa ni 50 taka. Basa se 50 khe chini haste. Bo khe sorki ni brouh. Jiga dei, thang ni se. Abo. Abo na, bo brang thi ya. Kute kra han thi de. Box han thi ya. Rube. Jonta. Ma thana. Mkoih naima bai si o, bang alo mkoih naima bai si. Abo mkoih bai khe tunu ya de. Abo sticker soima rao nai khe di. Khanga rao wo. Rachi siamo se. Khanga rao se nai khe de abo. Isak ni অসংখ্য ধন্যবাদ। এটা আমরা অনেক দিন ধরে চাইতেছি যে আমরা এক লগে কবে বমু, বইয়া সেটা একটা জায়গায় যাবো। আর যে এসে গেছে যারা ড্রাগস লয়, দিন তারা কইতেছে যারা ড্রাগস লয়, তারা যদি মনে করে স্ব ইচ্ছায় বা গাঞ্জা খায়, এই মদ খায়, এইসব খায়, তারা যদি মনে করে স্ব ইচ্ছায় ওষুধ খাইবো, এটারও ব্যবস্থা আছে। হসপিটালে গেলে এটারও ব্যবস্থা। যদি না পারেন আপনারা এই রাস্তাটা, আমি আপনারা রাস্তা দেখাই দেবো যে কিভাবে করতে লাগবো। তারা নিজেরা আইসে আপনারা ওষুধ দিয়ে দেবো, ওষুধটা প্রতিনিয়ত খাইলে এটার থেকে ছুটি পাওয়া যায়, এটা থেকে সারণ যায়। সবচেয়ে বড় দুঃখের বিষয় হচ্ছে, মানে, আমরা কাছের পঞ্চায়েত, এডিসি পঞ্চায়েতের মধ্যে 26 জন এইচআইভি রোগী, মানে, এটা বিষয়, বিশাল ব্যাপার। সারা উনকোটের মধ্যে সবচেয়ে বেশি রেকর্ড হচ্ছে কুরমা পঞ্চায়েতের মধ্যে। নোরারে আমরা কই, নোরারে আমরা ছাড়িয়ে দিছি, তাদের গার্জেন তারা লইয়া গেছে। তখন এই ব্যাপারে লইয়া, তা আপনারা লগে একটু আলাপ আলোচনা করিয়া আপনারা আমরা কি ডিসিশন দিই বা কিভাবে আমরা হেল্প করে, এটার জন্য আমরা আইয়া বসলাম রাতের বেলা। ওখানে যারা ধরছে তারা কই? আছে। আবার তুই ভেঙে দিচ্ছি। কিন্তু এই এলাকা থেকে অনেক যে রাবার টাবার সব কিছু চুরি হয় গ্রামের। আপনার বয়স কত? আমার 50 প্লাস। আরে, আপনারও আমি নিজে ব্যবহার করি, বিভিন্ন আমার গাঁও পর্যন্ত কোর্টের থেকেও আমি কইছি। তা আমি তো ব্যবহার করি, এখন তারা কোন সময় আইয়া নিছে না নিছে, এটা তো আর এখান তো তারা একলা আইছে না, তারা একলা আইছে না, তারা কিন্তু টস টস মারো। এটা তো স্যার আমি জানি না তো স্যার। এক দুশো মধ্যে আমি তো স্যার এই ঘটনা জানি না। দেখো, তোমরা দেখো না। তাহলে আমি দেখি আমার। টস মারো, আর ইয়া মারো। उस लड़के के साथ मिला था ये। वो नहीं इधर। Bo se nuhphi ya kol. O, bodi ma sini. Ni to pisa ni. Bodi ma. Ha, sini de. Ma bo ganja de. Ganja. Bini. Aro oro no lago. কারণ ইয়ং সমাজ দেখেন, তারা ডাইরেক্ট তো কইছে, নিষেধাকৃত কইছে। আমি যে দিছে, আমি হয়তো আপনি আসলেন না, আপনারা বাড়ির কেউ কোনো, আন্টি তো কইছে, আপনারা বাড়ির কারোর নিছে তো। আমি তো স্যার, আমি না, না, তো নিছে নি কোন? তাহলে আমি এতটুকু কইতাম না। না, না, দাদা, আমি তো পোলাপান তো কইতাছি, আপনে যদি না হয়, তাহলে আপনার মাইয়ানি না বউনি দিয়ে দিছে। মাইয়া যদি না হয়, আপনি বলে দিছে, আপনার হাতে থেকে ও বলে পাইছে। এই কথা এখন জবাব দিয়ে থাকে। আমরা সামনে কে থাকে। আমি কোত্থেকে পাবো? আমি তো বাড়িতেই নেই। না, না, না। আচ্ছা, তাহলে তারা কি এমনি কি বানাইয়া কি কইতে আছে, আছে, দিদি, আমার কথা শুনেন। এত ভিতরে তারা কি আছে, আছে যে আছে, আমি কমু, একদিন স্যাররে আমি কইছি তো। আছে, নাই যে তা না, আছে লাগা। ভিতরে থাকছে। কেমনে তাহলে ধরে তোমার বাড়ি? আপনি যদি না থাকলে ধরাই দিয়ে। আমি তো একদিন কইয়ে দিছি, স্যার। এত চলা গাড়ি আমরা অনেক জন আছে। আমরা কাছে কইয়ে দেখে, আমরা কেন দেখে আমরা কাছে এমনি কইয়ে। বাস আমরা কে দূর। আমি তো একদিন, স্যার, আমরা এমন ফিটা আমি তো, স্যার, একদিন আমরা ডাক দিয়ে কইছি, একদিন আমারে না, আমারে না, আমারে কইছেন না, আমার এইসব ব্যাপারে কিছুই কইছেন না আপনি। আচ্ছা, যাক, আমি ব্যাপারে আমারে, আচ্ছা, যাক, আমি কমু, বড় বাবুরেও কমু আমি, আমি এটা কোন, কোন, স্যার? স্যারের যদি কেউ বেঁচে থাকে আশপাশে, দেয়, আমরা করে দেব। আমার এখন ছেলেটা যখন কইছে দেখে আমরা এই পর্যন্ত আমার এখনো কেস চলে, স্যার, আপনি তো জানেন। তাহলে তো ছেলেটা আমার কেসটা চলতেছে বাপুতে। গ্রামের থেকে 100-150 লোক আইছে, এখানে আমরা সবাই কিন্তু আমরা বাপুতের কেসটা এখনো চলতেছে, স্যার, আপনি বুঝেন না। কেসটা তো চলে, ডেলি মাসে ডেলি আমি বাপুতকে যাইয়া হাজিরা দেওয়ান লাগে। আমি আইলে, আমি যদি আমার কাছে আইয়ে, আমি নিজে হাতে ধরিয়া ধরাইয়া দিমু আমি। নাহলে ডাইরেক্ট থানা ফোন করে ধরাইয়া দিমু আমি। ওই ছেলেটা কইতেছে, ডাইরেক্ট ধরাইয়া দিমু আমি। আঙ্কেল না, আঙ্কেল হাতে না হয়, ডাইরেক্ট ধরাইয়া দিমু তো আমি এরকম হইলে। হ্যাঁ। ধরে দাও। আছে, কে দিছে, ইডো কইয়া দিতে আছে। অন যদি আপনি এখানে তর্ক করেন, হইতো না। আচ্ছা, এটা ডাইরেক্ট তো প্রমাণটা আমরা পাইতে আছি। আমি কই, আপনারা একদম ইয়ে হইয়া যান। আমি বড় বাবুর কাছে যাব। আপনি সারা দেখা করেন। না খাইলে কি দিন যাইতো না নি? আর নিজে খাওয়া একটা। আমরা খাওয়ার লাগি একটু টানে যাতে কইছে ফা ব্যথা, ইডো হইছে আলাদা কথা। আজকে নিজে কিন্তু যখন বেচবো, আমরা যদি খাই, তাহলে কিন্তু ভেজাল আছে। আমার ছেলেরা লেখাপড়া করাইতাম পারছি না। কত এত টুকরা আছে, যাক। বাড়ির মধ্যে যে। আচ্ছা, যাক। এদিকে কিন্তু দেখেন, আমরা এসব যদি থাকে, এটা ছেড়ে দেন। কারণ ইয়ং জেনারেশন, এইসব পোলাপান যদি নষ্ট হয়, সে না, সে আরো পোলাপান নষ্ট করবো তার গ্রামে। করবো তো, তারা তো এই বছর পোলাপান না। এটা সবার জন্য, আমরা বাঙালি, আমরা ট্রাইবাল, সবার জন্য। সবার লেগে সমান। শুধু আমার ট্রাইবাল না। বাঙালি তো আরো বেশি। তোমার নাম না তপন? হ্যাঁ। আমি তো চিনি, তে এরকম কাজ করো কি লেগে? নিজের জীবনটা তুমি বাঁচিতে থাকো না। আমি চিনি তো, স্যার। আরে, কথা শুনো। আমি চিনি তো আমি। আগে তো অনেক ভালা মানুষ আসলো, এখন কেমনে এই রাস্তাটা তুমি ধরছি কি লিগা? আমারটা তো আমি, কথা শুনো বোন, আমারটা আমি নিজে ইউজ করি, আমি ওই তো ইউজ, এটা তুমি বাদ দাও, তোমার শরীরটা তুমি নিজে যে চিন্তা ভাবনা করো। আমারটা আমার এটা দিয়ে আগে তো তুমি, আগে সময় তো তুমি এরকম হয় না, এখন কেমনে এরকম হইছে? আমি তো ভালো করে চিনি স্যার। অ্যাক্সিডেন্টের পরের থেকে আমার একটা থিং লেংড়া এখনো পাত দিয়ে এখানে। তাহলে কি গাঁজা খাইলে কি, না, গাঁজা খাইলে কি ভালো হয়? এটা খাইলে দিদি একেবারে ঠিক থাকি আমি। দেখছো নি তো? না, না, নিজেরটা নিজে একটা ইয়া করেন। তাহলে তুমি ঠিক করে থাকো, আর পোলাপানে নষ্ট করে দিও। না, না, আমি তো এটা দিত না। জীবনে নষ্ট করে দিও। এই কথা আমি ওয়ার্নিং তোমার লাস্ট কথা কই। আজকে আমি স্যার প্রশাসন সবাই সামনের দিকে কেউ যদি পোলাপান আইয়ে, ডাইরেক্ট থানা জানাও, আটকে রাখো, কেটা এরকম করে। যাতে তোমার দোষ যদি না হয়। ঠিক, ঠিক, যদি তুমি, তোমারও ফার্স্ট এখানে লাগবে। जेल में खाना है ये आदमी। अभी पूछता है कि कैसे? ऐसे आदमी को कैसे हम बताओ? बोलो, वो लोग को तो, वो तो समझाना चाहिए वो लोग को। वो लोग को समझाना चाहिए, ये तो उम्र हो गया। उम्र तो हो गया। अरे भाई, उसको एक आदमी, वो, उसको एक बेटा है, नौकरी भी करता है, तो उसको रुपये क्या जरूरत है? उसको बेटा भी है, उसको गाड़ी भी है, वो ड्राइविंग करता है। बाप बेटा दोनों 17 डेज जेल खटा है। तो उसको दिमाग में नहीं आता है भाई, वो कौन बुलाएगा उसको? तो उसके दिमाग नहीं तो पूरा ये वही तो करेगा। दिमाग तो नहीं तो वो आदमी अच्छा नहीं, इसीलिए तो वो लोग को ऐसे खराब बना रहा है। ছুটি, হ্যাঁ, আরো কদিন পরে আপনি করো। বাবা আছে তো? নাই। পিতা নাম? হ্যাঁ? বাবার কি নাম? দীনবন্ধু দাস। Abo bai sa khe bono nangkhuh di, sa bono nangkhuh nai. Kaham khe ni ba, o khe bo ba, hamya khe ni ya le. Chung bono bo chaya ba, nini chano nai ma bo ekdom khe ni sa ta bo. Hing khe tini nang ro PS o phaimo le kmani tui ye, kmani karon tui ye nang phailai mi ro sa sa khnari mi khe chá nai. Acha, tini yo chung ro PS o phaimo chini PS ong ha, Chalaga. Khe chung phailaimo khe, keha chung YBA hing ye chung chini dol tong ou. Kurma para ni. Hing khe abo ni tui ye chung kma hing khe taoh wo chini chrai rao ni bsing yo betha khe ye nisa jinis wo thehnaima ni lama wo brang hingpai ye tong ou, abo no chung brekhe ye brang no ma hingnai kaham lama wo brekhe tuimai ni hing ye chung saohthaihlai tong ou. Abo ni deing no chung saohthaihmo ni bsing yo, miya bo pho chung rong ha, chini para ni no, lachi pho pai ya, chini para ni no, hing khe chung tin jona chrai rao no rong ha. Para mung sa sa di. Para mung khe Kurma para. Miya rongmo khe. Hing khe miya wo pho nchuh ha chung. Abo chrai rao no rom ye, brang ni thing yo chung rom ye, brang no chung check khe khe brang ni bsaoh wo ganja mai ha. Hing khe ganja mai ha, hing khe abo ganja no chung nang bro wo mai, abo chung jasai khe ni bo ye chung brang no tuinang ye brang no soho chung tuinang ha. Hing khe abo dukan no pho no chung thanng ye khusla ha, bo zaga, bo se hing ye brang bai sa ye khnari ha. Hing khe arpho aro keha Tur Bagan hing ou, abo Tur Bagan ni keha club tong ou, brang bai soho chung sohojogita chung meeting khe ye achouhlai ye, hing khe abo phanaiha pho no chung no ma se ha, tre next time yo chung bodei khe ongsi ya hing brang ma se ha. Abo ni hoite wo tini pho hei hei bodei bodei khe no chung chraiha rao no mai ha, hing khe maimo ni bsing yo chung romphi ha, romphi ye hing khe asuh kchalma jang Chalagang ni Sorkhi Para hing ye keha tong ou, abo Sorkhi Para ni chrai rao no chung romlai ha. Hing khe rom ye Chalagang wo brang no sungphi ha, hei hei sungphimo ni bsing yo brang saphi ha, chung ganja, brang no check khe khe ganja maiphi ha. Hing khe ganja mai khe chung brang no jasai khe pha buktui yo pai mi khe Chalagang wo pai ou. Hing khe chung kom pho se kom dui tin gari phaiphi ha, tini yo chung broi bai chla bai phi ha, prai 20-30 jona, 30-40 jona chung phai ha, chla bai broi bai phai ha. Phailai ye chung thana wo, prosason wo chung phai ha, prosason soho chung abo brouh no pho tham ye romlai ha. Romlai ye taoh wo chung abo brouh khe Topon Saha de kha? Topon Das hing ou, ro thana wo tuibi ye chini sir song bai khe bung no kau ro salai no chung no eko mat no khe ha, taoh wo brang no, abo Topon Das no pho jail wo le lai ya pho, mat khe ha, warning ri ye te ha na. Hing khe tre chrai khnai no pho chung warning ri ha, hing khe chung abo chrai khnai ni mma mpha joto no pho chung kabo ou, nani bsa mtui, tini yo kma hingnai kaulari mai ya, nijer ni bsa no kaulari mai ya hing khe, sohojogita la di, chung bai time oko jugajug ong di, chini phone number rao la di hing ye brang no sa ha, asuh no. Hing khe nini sa snimung sa ri di. Aini snimung ong ha, aini mung khe Mary Reang, hing khe. Bro pod wo tongphi, kma jano pod wo tongphi sa sakhnari di. Ang pod wo khe, ang khe assistant secretary yo broi. Tong ha na khe, information secretary yo tong ha na khe. Acha, khakchang. Hing khe nung bo taohthai athai ni sakhnari bai khe chanai, nung bo sa sakhnari ga di. Khakchangmo bari khe, man khe chung je chrai khnai hamya chaya ongmo no chung buktui khe ye chung lama kaso nai chung abo no samung saohthaih ye tanglai ou. Miya ching yo bo chung Kurma para ni chrai rao khrouh thamai mo brang thing pho chung manoi hamya mai ou. Abo manoi hamya mane kma hing khe ganja. Abo mai yag mi, mai yag ye buktui zaga mai yag hing khe zaga Tur Bagan no hing sa ou. Aboro pho no chung tini broi broi kla kla khe ye chung hor sal hing ya mani chung tuhlai ye no. Aro zaga pho no chung mai ha, brouh pho no mai ha, mai ye aro wo je local ba club khe ye tongnaima brang para ni brouh rao no pho chung sa ye no, sung ye no chung samung tang ou. Tangmo ni bsing de no je abo phanaiha pho no bung pho no sa ha, ang kroha dera ha, ang bodeinma tre le bodeinma tangsi ya hing ye, aboro pho no chung mimangsa no khelai le phaiphi ha. Abo thaohphi ya, uchih ha, uchih ha se tini uchih ha, tini Chelagang ba kla kaham chini Kaubru bai khe, aro ro area bai thanngphi ye se, chini tini Kurma area wo thanng ye se, bo manoi hamyama phihnaima, tini mma sni ya, mpha sni ya, abo chá nung khe ong tongnaima no se, ro Chelagang kla kaham para ni chraiha rao se klangnoi thanngphi ye aro se tuinang ye tongphi ou. Khe abo no pho chung tong ya chá ya, being ada le gingsa naisleh pho no tong ou, arphuh no chung abo no naimai ya, chung abo no chaya ya ongmai ya, chung le jepho bo ni lama no le chung brekhe ye mthaoh le nai hing ye, chung abo no pho romlai ha, romphi ye brao ni yak pho no mai ha, maiphi ye brao pho no sa ou chung kla kaham ba Chelagang, aro wo se krungha zaga wo mai ou, uaingsa ni dukan no hing ye se sa ou, arphuh chung aboro pho no chung souhphai kha. Souhphai phimo ni bsing yo chung first wo khe chung aro direct je phanai thing le thanng ya, kma hing khe boro Chelagang PS, taoh bo sir song brang ni, chung no, chung brang no sung ha, sir chung le bodei bodei mani, akhe chung mthoh khamo tong ou, chung nang no help sai ou, chung nang no saijo sa ou, chung buktui dei khe ye, kma brekhe samung tangphi ye, chung bo hamyama no chung brekhe ye dongso khe phi ma nai, ye chung brao no help saimo dei na, brao pho chung no nangkhruh ha, nangkhruh ye je abo phanaiha ni nouh pho no, chung no, chung pho no thanng ha, brang bai pal khe ye phai di hing ye thanng ye no, abo brouh bai pho malai ha, malai ye bung nung sao tongmo pho no nuh ou, arpho tre bara le mai ya, chrai rao khe bung no no phnuh ye ri ou, khe bung khe kraohma no ong tong ou. Kraohma ong tongmo ni bsing yo, arpho no bung no last warning yo ri ya, bodei bodei jodi se ong tong khe nini thing yo chrai rao phai tong ha khe, nung rom ye tong di, kma ong di hing ye chung sa, bung khe bukhlai hoih nai, ruhkhlai hoih nai se sa ou. Ang khe sa, nung le ruhkhlai hoih ye bukhlai, ang khe nung le phai ye nung le knoih thanng di hing dei sa nai, nung rom sao ye ma tong nai, ro sir song tong, brang thing no information ri di, brang je khetma brang khe thou hing ye, abo khe salai ye no, aboro ni salai pai phai ye, taoh boro sir song bai chi a chini ma buktui dei kma ong phe nai hing ye sunglai phi ye, bo sir song bai chung kau jukti lalai pai phi ye no kau kroi kha, nang samung tangmo bodei no, nang nangkhruh khe se chung pho phai mai ou, chung si pho, chung la are se, yak bai mal bai mai ya khe chung pho maha pho khe mai ya, hing hingmo dei no, brao chung no nangkhruh a brao ni phai mai ye, tre bodei mani somoi jora rao pho, ong ha hing khe chung nangkhruh nai, nang ta uana di, chung nang ni buskang wo tong ou hing ye brao pho yachaoh phi mi, brao ni baoh pho chung khakchangma kau ma yaphaih phi ou, khakchang ha, asa no. স্যার, মানে আজকে ঘটনাটা কিতা হইছে, এটা একটু বলেন চাই, স্যার। YBA অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে কুরমা এরিয়ার কয়জন লোক আমাদের চেলাগাং থানাতে আসে। আচ্ছা। এবং আসার পর তারা বিভিন্ন নেশা সামগ্রী সম্পর্কে এখানে আলোচনা করে এবং যে নেশা সামগ্রী পান করে এখানের ইয়ুথ যুবকরা সর্বস্বান্ত হয়ে যাচ্ছে, আচ্ছা। তাদের পরিবারগুলো সর্বস্বান্ত হয়ে যাচ্ছে, সেগুলো থেকে কিভাবে নিস্তার পাওয়া যায় এবং প্রশাসন কিভাবে সহযোগিতা করবে, সেই নিয়ে আলোচনা হয়েছে। আমি ওনাদের সহমত পোষণ করেছি। আমি আমার পক্ষ থেকে আমি ওনাদের সহমত করব এবং যত রকমের সহযোগিতা লাগে নেশার বিরুদ্ধে, সেগুলো আমরা বন্ধ করার জন্য আমরা প্রাণপণ লেলিয়ে চেষ্টা করব এবং ওনারাও আমাদের সহযোগিতা করবেন, এই আশ্বাস আমাদের দিয়েছেন। এবং সেই কুরমা এলাকার যে যুব সমাজ যে ধ্বংসের পথে যাচ্ছে, সেই পথ থেকে তাকে উদ্ধার করার জন্য সবাই যাতে আমরা এগিয়ে আসি এবং সবাই সচেষ্ট হই, তাহলে আমরা নেশার সেই অন্তরাল থেকে আমরা উদ্ধার হতে পারব। Thank you.